Ech begréissen iech zu engem klengen Infovideo fir den nächsten Turnéier elo op der LGX dee mer wäerten organiséieren an dës Kéier ass et en Offline Turnéier wou mer awer zesummen online wäerte fueren. Wéi der hei wäert gesinn am Background ass de Format vum Turnéier opgewiss well dir wäert op enger Tëlee zu zwee Leit spille kënnen sou Konditioun dat do keng technesch Problemer nach wäerten optauchen. Et ass also dat éischt Turnéier wou 6 Konsolen a 6 Televisioune wäerte sinn an dann en Raum vun 12 Männ 12 Leit, pardon, dee Moment wäert entstoen. An dëse Video notzen ech eben eng Kéier fir e bëssen iwwer d'Reegelen ze goen. Dir gesitt och hei elo am Background en éischte Problem, deen och an de Reegele steet. Well der Splitscreen Mode online fuert, kann der just zu zwee eng Streck auswielen. Dat heescht, dir huet iech ëmmer mat ärem Teampartner, respektiv de Moment äre Matspiller, Teamen däerft der jo och offiziell net mateneen, musst der eens gi fir déi 4 Coursse pro Kapp Pro Ronn déi mer spillen, wat gewielt gëtt. Wann der net mateneen eens gitt, hutt der random ze wielen. A mer fänken elo eben un. Dat Ganzt ass natierlech op 48 Spiller baséiert. Dat ass elo déi éischt Kéier hei am Land, wou mer esou en Turnéierformat wäerten ausprobéiere vun Team Lëtzebuerg featuring Kayo Gaming, déi dat Ganzt wäerten eben och mam Material eis zur Verfügung stellen. Dir gesitt och hei direkt Player 1 Numm. Wäerte mir iech och do e bëssen nerven am Sënn vun, Dir spillt bëssen anonym dann dat Ganzt. Turnéier pro Ronn, pro Raum wäert der do e bësse wiessele kënnen a missen. Also et ass net, datt der ären Nickname do mat kënnt bréngen, är Konsol bréngt der och net mat, et steet alles sur place. Wat eben wichteg ass, et war eng Umellungsphas zënter dem Juli, wann net souguer August réischt, wou mer et fräigeschalt haten an 48 Spiller si just méiglech. Mir hunn, wann et gutt geet, esouguer eng Waardelëscht vläit, mee och dann heescht et, nëmmen 48 Leit kënnen optauchen. Dir hutt an der Reegel stoen, dat der mer via E-Mail sollt confirméieren, wann der Är Ticket bezuelt hutt. Maacht et am beschten, Ären Online-Ticket ze bezuelen, dat der direkt erakommt, well wann eng laang Waardeschlaang eben op der LGX wär, mir kënnen net garantéieren, dat mer dann op Iech waarden. Dat ass esou am Reegelwierk, steet ebe kloer. Dir musst eis eng Preuve ginn, dat Dir en Ticket am Viraus hutt. Dir kënnt vu mir aus probéieren, mee wann de Risk ass an Dir sidd an der éischter Ronn, mir waarden do nëmmen 3 Minutten, wéi et an der Reegel och steet, an dee Moment géif et da scho fir Iech an d'Loser Brackets goen, am Sënn vun, och hei eng Kéier ze erwähnen, mir maachen eng Double Elimination, am Sënn vun, Dir spillt an der éischter Ronn, déi geet um 11 Auer lass, Dir kënnt Iech vun 9 bis véierel vir 11 Ären Check-in maachen. Um 11 geet dann den éischte Raum lass. Do hu mer mat 20 Minutte gerechent pro Raum an do wou 12 Leit da matenee spillen. D'Top 6 ass virun, d'Bottom 6 geet an d'Loser Rounds, respektiv an d'Loser Rounds fält dann d'Bottom 6 ëmmer aus dem Turnéier dann jeeweils pro Ronn raus. Mir nennen dat dann am Regelwierk en Elimination Rëndchen déi mer dann hunn. Mir hunn ebe pro Ronn dann och ëmmer eng extra, en extra Room Virdefinéiert, dat ass, wa lo, huele mer un, 10 Leit vun 12 hunn den nämmlechte Punkten op der sechster Plaz, da mussen déi 10 nach eng Kéier zesummen an engem Raum fueren an och do ass dann eben eng extra Course ugesot. A vu mir aus kann een do Babypark wielen, mee dat ass op är eege Verantwortung dann ze huelen. Wat mer soss nach kënne soen, wann eis opfält, mir hunn ëmmer do e Spillraum vun 3 Minutte pro, pro, pro Ronn, wou der kënnt iech Plaz huelen. Wa mer awer mierken, wann ee elo permanent do ze spéit ass, da musse mer d'Konsequenzen huelen an dee Personnage dann aus dem Turnéier disqualifizéieren, well dat Ganzt ass op Timeline baséiert, fänkt um 11 un a mir si fir Punkt 6 mam Ganze fäerdeg. Wat een nach wichteg ze soen ass, Dir hutt Controlleren zur Verfügung, et sinn och Joy-Cons, déi traditionell. Wann dir elo awer éischter pro Controller wëllt spillen, dann géif ech iech recommandéieren, huelt en eegene mat. Mee och hei mat der Konditioun, dir sidd selwer responsabel dofir, fir iech richteg ofzeloggen, auszeloggen an och dann déi nächste Ronn net är Matspiller, definéiere ech se mol, ze belästegen, andeems dir iech permanent aloggt. Mir wäerten dat Ganzt eben och probéieren opzehuelen. Ech gouf do scho gefrot, Maache mer e Livestream oder net? Et wäert kee Livestream sur place sinn. Mir probéieren et opzehuelen, mee och wann dat, fir do ze soen, et ass net eis Prioritéit, dat et opgeholl gëtt, et ass d'Prioritéit, dat ganzt Turnéier eebe wäert fonctionnéieren. Mir hunn vum Modus déi 150 Kubik, dat ass och eng Fro, déi ech och via d'E-Mailen gefrot gouf. Dir hutt Teams-Astellungen natierlech keng Standard-Items sinn agestallt, Comms. Ginn och agestallt an et ass hei ze erwähnen, wann wann ee Spiller net do ass, da spillt e Compfere mat Bot an ass eben a vläit déi éischt Ronn wäerte mer dat haaptsächlech mierken, wa Leit sech ugemellt hunn a guer net op der LGX vläit wäerten optauchen. Mee dat ass iwwerall esou, dat ass och net bei eis wahrscheinlech net aneschters. Dee Moment heescht et do dann eben sech am Ufank mat de Bots ze zerklappen an esou ass dat leider Gottes. Mir maachen och hei eng Kéier en Appell mam Playstyle. Et ass verbueden, dat Dir Iech do ënnereneen an Ekippen, Ekippercher besser gesot, fusionéiert. Et ass en Turnéier, wou Der Iech eenzel misst umellen. An dofir hu mir och scho elo am Ufank eng Kéier erwähnt, Player One, Player Two Nimm wäerten et ginn, wou mir Iech dann do e bëssen anonym wäerten dat Ganzt verdeelen. Wann eis eppes sollt opfalen, dann huele mir d'Konsequenzen an dat ass eng Disqualifikatioun fir déi béid Parteien. Fir déi béid Spiller, déi mateneen Teamplay gemaach hunn. Wa mer eppes sollte vun engem Spiller héieren, deen beim Turnéier dobäi ass, mir hunn awer elo keng visuell Beweiser, dann hu mir d'Recht als Tournament Organizers, fir dann déi béid Spiller eng Kéier fir déi nächst Ronn ze splitten an esou eben dat Ganzt bëssen op d'Kopp ze geheien. D'Result Reporting kann ech iech nach soen, dat dat eben och wichteg ass, wann eng Konsol, also wann der op der Konsol sidd, och ëmmer selwer als Screenshots ze hunn. Mir wäerten och kucken dat ze maachen, mee am Fall wou, dir sidd och selwer mat responsabel äre perséinleche Score ze verhalen. Mir sinn awer och am Background zu 6 Leit dee Moment, zwee vun TL an 4 vu Kaio Gaming, déi dat Ganzt bësse mat verfollegen. Mat 6 Telien misst dat awer fonctionnéieren. Déi traureg Disconnect Rule, Sollt et virkommen dat et Disconnects giff ginn, dann musse mer iech forcéieren och erëm direkt ze joinen. Wann dat de Fall wär, musse mer wierklech kucken wéi et sech entwéckelt. Den de Worst Case Szenario ass ebe folgenden, Wann et guer net klappt, mir wäerten dat Freides eréischt alles testen, mir hunn et éischter d'Méiglechkeet, da geet et back to the roots an da gëtt et 4 Leit op eng Konsol. dee Moment ze sëtzen. Mee och hei gesot, mir sinn net responsabel, weder Köln Gaming nach Team Lëtzebuerg, dat bei engem techneschen Desaster am Sënn vun et geet iwwerhaapt näischt mat der Leitung, dofir kënne mir och näischt. Mir sinn mat Luxexpo dëst Joer op der mat der LGX, wou mir dat Ganzt däerfen organiséieren. A mir ginn awer emol dovun aus, wann s op der LGX scho keng Verbindung ass op der um Kierchbierg op der Luxexpo, da weess ech och net, wou mer dat sollen hikréien. Dee Ament ass eben et sou, da geet Top 2 a Bottom 2 Splitting un an net Top 6 a Bottom 6. An et ass eben och hei den Appell un d'Leit, keep calm am Sënn vun net frech gi mat den anere Leit. Och do si mer konsequent a mir wäerten et ebe mat Disqualifikatiounen an deem Genre halen. Wat gëtt ze gewannen? Nintendo stellt eis 3 flott Präisser. Mir hunn och Medailen versprach emol krut, dat mir déi do sinn. A mir hunn natierlech och de Reservoir erëm traditionell gefrot, dat déi eis sponsoren am Sënn vu mathëllefen an se ginn eis pro Spiller dann e klenge Goodie. Ech mengen déi BTL schonn en Turnéier matgespillt hunn, déi kënne sech virstellen wat et ass. Mee bon, et ass dat, e klenge Gest, well ëmmer Turnéier ass jo gratis am Sënn vun dir musst iech just Den Ticket kafen an ech hoffe mer gesinn eis da lo nächste Samsden op der LGX. Bei weidere Froen schreift mer an d'Kommentarer, privat Noriicht oder am Discord. Ech soe Merci fir är Opmierksamkeet. Bis dann, ciao ciao.